Assortu Mauro Pili, l'avian imputadu de èssere intradu a sa base militare in Teulada. Eris in su tribunale de Casteddu at bintu s'ex deputadu. Aviat seperadu chi no l'essent mandadu su protzessu in prescritzione e cheriat su ritu abreviadu, eris su tribunale de Casteddu l'at dadu resone. Mauro Pili, s'ex deputadu, in antis de su PDL e a pustis Unidos, chi est istètiu fintzas su presidente de sa Regione Sarda, l'avian imputadu de èssere intradu dae su chirru 'e su mare a su polìgono de Teulada. L'an assortu dae cussa calùnnia. Un'istòria chi est sutzessa su tres de agustu de su duamiza e batòrdighi, ando Mauro Pili fut aghende una batàllia polìtica pro no èssere prus servos de sos militares. Pili at contadu totu s'istòria. In cussa zona 'e mare non si podiat piscare e nemmancu poder frimmare. M'avian dimandadu si podio compudare in Cala Brigantino, in Cala Zafferano e Portu Scudu, ite fut sutzedende. Umis colados in barca e sighende sas règulas non nos umis postos a piscare e non nos umis frimmados. Eris, a pustis chi Mauro Pili at intesu sa sentèntzia e at letu su zùighe, Giampiero Sanna, est abarradu meda cuntentu. Cherzo torrare gràssias a totus, Po comente m'azes azudau e cunfortau in custos annos. M'an assortu, puite apo atu sas cosas zustas e puite no an ascurtau sos generales chi mi cherian frimmare in cada manera.